Akuti mtima wanga deka. Cliff Chinyama. Fana wa mwana kwambiri. Fana wa mwana kwambiri. Akuti mtima wanga deka. Amwene nkhani yasona ati naye isampite isamdutse koma ayikepo mulomo. Mtima wanga deka iwe. Wapirira mtima wanga iwe kuchokera mamawa onse paka nakufika pa nthawi iyi. Tikufika ya kumadzulo 6 koloko iyi. Tadekha taugwire iwe mtima taugwire sikoyamba kumumva chakwera kulankhula zinthu zoduka mutu. Sikoyamba. Iwe mwachakwera simunachokepo nkhani yomwe imakhala yoona yachakwera iwe sunaipezepo nkhani takhala dekha usavutike ndi kulankhula nkhani yasona iwe. Ndi chani ichi? Ife timaziwa atu. Ife timaziwa lizithera kuti zithera kumeneko. Ino tangoganizani mbambo wa nyumba. Basi azikafasa onena kuti dzana nagula sopo. Nyemba zija mwajera dzulo zija ndagula ndine. Mwezi watapa nachitika zakuti. School fees ndalipira ndine. Ndalama za kuchipatala natulusa ndine. Ndalama kuchigawetu mukumbukire ndine. Fertilizer uja ndagula ndine. Ndalama za mcheleru zija mukazona mwaona mchere uja ndine amene. Chikhalireni wina aliyense akuchita kuziwa kuti mbambo ndiye mdindo wa nyumba amene amasokola zinthu zomwe zikusowekera pa khomo. Sizochitochitanso kuti azichita kutani kuti azichita kulankhula. Ndi zinthu mwaziona. Chifukwa zimenezo zoye akunenazo zinayenera akuyenera kuti apange ndiyeyo ndithu. Palibenso chifukwa akanangosiya anthu azitha kuona kuti wapanga izi. Kumboyera kumazichemerera kumateti iye ndapanga ichi mwaonatu. Ndizi monyula nazozi. Ndizizi munayambira inu mablanda mujamo. Munabweranso poyera pakuwauza anthu kuti ndege yafika ku Nzuzu. Ndege isanafike. Ndiye wokalamba ndani pamene? Wokalamba ndani? Famu kunena ari kuti wokalamba saganiza bwino. Tinene kuti chakweraso ni nkhalamba? Chakwera ni nkhalamba? Chifukwa ngati iye akumabwera kumafika ndithu munthu wamkulu amene ujayo. Munthu wokuti iyeyo ni mtsogoleri. Kumabwera kumakalankhula zinthu zokuti iyeyo kaya kuti kanakapitisako ndalama umeneko kuti anthu apange zinthuzo. Just iye kungolandira ripoti nkubwera nalo poyera osakapanga proof chinthu chokuona kuti chinachitikadi. Pali nzeru. Iye osatengapo phunziro ananamizidwa kuti ndege inafika ku Nzuzu ndikubwera pa platform pamaso pa Malawi ndikupepera panopo pakana dovu kumaso wa chinthu choyankhula. Ndege isanafike ku Nzuzu akanatengerapo phunziro kunena kuti anthu amene amagwira nawo ntchito iyeyo ngabodza. Koma apa pasatinso ndinamizireso anthu ayi chakwera number 1 iye ndiye manthu wabodza onsewa akutengera chakwerayo bodza. Ndikunzwira ine munthu amene ali president sangangolankhula kuti tamanga manyumba 24 inu pakhalira nyumba 24 opanda polo chithunzi ukampeza iye chakwera. Kumakalankhula asanaonepo chinthu china chilichonse. Pali nzeru ndiye muzitinamiza kuti yayi anthu mukulankhulira mozembera number 1 wabodza ndiye chakwerayo. Osati muzikhala ngati mukulankhulaso mwa manthaso yayi. Chifukwa ineyo mukuziwa nyumba mene imayambira project ya nyumba 24. Ma project imene amakhalira ku Malawi kunoko kuti mukamalize nyumba 24. Construction site nyumba 24. Opanda chithunzi chokampeza iye chakwera ndiye nkulimba mtima nkumana kuti namanga nyumba 20 chakuti ku Phalombe. Akunamiza nzotheka zimenezo. Ndiponso samazembere kunena kuti ayi anthu amene amagwira nawo ntchito akunamiza. Number 1 wabodza ndiye chakwerayo.
ani china icho chomwe amapita amene chaka amapita nacho bodza ndi bodza lija wagwidwa nalo anthu athamantha kuyamba kuulula komwe iye amalo amene amanamizira kuti wapangamo zinthu anthu amabwera poyera kuti amene uja akutani kuti akunama ndipo iye amadziwa kuti akunama ndilankhulaso monyengerera naso pano pakuti mbikana kuti yayi anthu amene amagwira nawo ntchito akumaninamiza inu nkhani ya project inu imene chili chipatala hefesena ino ili ndi tu chipatala chikamangidwe kumpoto uku pakana kuyamba foundation pakana kumaliza nkumanena kuti pakana muli mabedi tina opanda lo chithunzi chokampeza iye ndiye nkubwera poyera kumanena kuti ndapanga chipatala kwakuti inu mmene umakhalira nsewu ja project ya nsewu sizongoti siyalero suti kapena munthu muti mwangontuma kuti aukapereka mankhwala pa chipatala kapena kungontuma kuti mwina ukapereka ma exercise book pa school tikunena pano ili ndi project construction amene amadziwa za construction sungangopanga construction ya boma ndipo zinthu ya boma quality yawo yomwe imafuna boma singangomangidwa mwezi umodzi ndiye mukandiuze kunena kuti chakwerayo angakangofikira kulankhula kumanda kuti chinthu chamangidwa opanda anthu amanga chinthu then iye osachiona olo chithunzi osachipanga ndikumabwera pa platform kumalankhula zimene zichazo amanama number 1 amene amanama ndiye chakwera ndiye master wabodza msamulankhule somwe muzembereraso yayi president ndiye mkulu wachani kuti mkulu wabodza sanamizire anthu akapena musamakhaleso mulimbana niye kuti iye ma minister anthu ano akunamizani pomwe munthu onama ndiye number 1 munthu onama ndi chakwera kale chifukwa zinthu zomwe zikutchulidwa panopa si zinthu zongona kuti khala ngati munthu wangomutuma kuti iwe takasiya mjeni takasiya mpeni nyumba yache uje then iyo chankubwera kuti ampeni uja ndakausiya tikunena pano ndi zinthu za ma construction akuluakulu zinthu zoti zimatenga ndithu olo mezi 6 olo chaka malinga ndi kumalawi kunonso zinthu zina zimatha chani nyumba 24 zimenezi zimene umangidwa chani kuti zina zikukanika paseri pa cheni pachisapo apa pa nyumba zinayambira chani 2021 pakana panopa pali tchire lokhalokha mutenge 2021 kufikira panopa kuseri kwa chisapo secondary school manyumba cheni apolisi palibenso munthu amene akukhalako ndi kutchire panopa tikunena panopa zinja lino kuli tchire lokha anthu amachita kuchecha ndipo kupita muzikachita kusakasaka nyumba kuti ili pati ndi tchire komwe koyilirira kuseri kwa chisapo secondary school nyumba za boma zimene zinayambidwa 2021 kuti sauti mumufunse azikuwuzani kuti nyumba zimene zinatha anthu alo wakale umenekoko pomwe olo madzi sakudziwika kuti madzi ali kuti olo magezi ndipo olo yomwe kulibeko umenekoko nyumba zonse zosatha zina zini muwindo levu mukazimva kuti zikuyikidwa pa ndandanda umenewo kutenga malawi ngati anthu opepera ndiye lero ndikuwamva anthu pa social media iye ndiye kuti anthu chakwera anthu akumaninamiza chakwera anthu sakumaninamiza chakwera ndiye number 1 wabodza mkulu wabodza ndiye chakwera chifukwa sangamakatchule zinthu zikuluzikulu ngati zimene zozo pakana ndithu zikathe iye president osaona guys samanamizane yayi samanamizane chakwera delivery chani chomu misewu imene ya China aid anthu adzalipira so anthu kusogolo iyeso atatani kuti so samanamizane sanamizanepo apa chakwera ndiye number 1 wabodza big crook ndiye chakwera ali chonse chomwe amalankhula iye kumene kujako ku parliament kujako iye uje pasona ija amachiziwa kuti kulibeko chinthu china chilichonse asakunamizidwe ndipo musanamizidwe kuti chakwera samaziwa china chilichonse limene ndiye ndibodza ndi zinthu zikuluzikulu zimene zichi kwatenga malawi ngati atulo ine ndi maziwa ati kuti zifika uko mapressure amene wakumachitika mapressure omaoneka ngati kuti iwo akupanga zinthu ndi maziwa ati zifika kumene kuku pakana nditu wamkulu Abland achita manyazi ine ndi maziwa just basi ungokhala ife izi zinthu zambirimbiri ndi maziwa kuti zosatira zache kukhala ku Blanda ngati mene wablandira apapapa apa ndiye dziko lonse laziwa kuti chakwera ndiye ndi wocha number 1 wabodza number 1 pamalawi pano pande chakwera osakatenga ngati amayi ngati zisiru yayi
tiyeni uleko anthu tiuzeni beni zinthu kwina ndi kwinako zonse tiyambe kusatira zomwe anatani kuti walankhula evo ajapo ndi watipasa ntchito tizisatira umakajambulaso zithunzi malo amene aja tifikamo kumajambula zithunzi tibweresa pa social media pano palibenso kunamizanaso ayi